Барлықтарыңызға сәлем, сіздермен бірге Зируза. Және де сіз каверши арнасындасыз. Бұл жап жаңа арна және де ең керемет каверлер дәл осы жерде. Бүгін мен SOS әніне кавер конкурсын жариялаймын. Дала медиа музыка мектебінде 3 ай оқу, сіздің орындауыңыздағы тректі кәсіби студияда жазу, ең басты сыйлық бейнебаян түсірілімі. Конкурсқа қатысу үшін SOS әніне кавер жасап, Instagram, YouTube желісіне каверши хэштегімен жүктейсіздер. Эй, бой, мені тыңда, айта, бір сөздерім бар. Басқа қызға қарат деп, шын сүйгеніңді жіберіп алма. Керегіме, ойнаған жүрегіме, саған деген қарайды ол сеніме. Бүгінгі күнге, еміріп әлеміне, әлеміне, дәлеліміне, таңдау жасалған. Эй, саны білдейм, әлемде барлық қыздар, нәп-нәзі өлмейм. Жеп жүңілдер сені, неге ауыр қласын білдейм. Жүрегіңмен сөз ол кезде сезім отыр сөнбей. Оның сезімдерімен ойлама, сені кешіреді деп ойлама. Егер ойларың болса жайғана, на-на-на-на-на-на, онда ерікпе. Осы видеоның астында минусовканы жүктеңіздер, кавер түсіріңіздер, және де конкурсқа қатысыңыздар.